Porodila se u Džemili snaha i govorim ja ovom svom, rekao, hajmo na babine, hajmo baci dijetu na čelo i tako. I još smo ti mi, i čim smo došli iznese Boga mi ona odmah i kahvu. Posle nam je i kokavaca malo iskokala. A dijete je tamo u drugoj sobi, spava. Kad će ti ona odmah kaže, jedno dijete plaće, ovdje ja da vidim dijete. Laže šenice mi, nisam čula ja dijete da plaće, nego ona što prije hoće da ovaj moj baci 50-ku, da baci fest na čelo, eto šta hoće. I donese ona dijete i stavimo mi na čelo i sjedi. Kad vidim ja čipa mene ovaj moj dol po nogama, ja znam odmah ja na šta je. Gladan, eto šta. I kud mi ništa ne jedu smo bona kad smo krenuli. Kad vidim ja, Boga mi, ništa ona ne iznosi. Mi već 3 sata sjedimo, cvrckamo onaj sok, crijeva su mi se isprepletala. Ja govorim čovjeku, rekao, hajmo kući, djeca sama kod kuće, vrijeme. I sad će ti ona men, ćete bolan, ja taman sad sofru šćela da iznosim. E sad je čači svom iznosi, sama u se mislim. I krenu mi kući i sad će ti ovaj moj, a jesi se najela? Jesi se dobro najela, koza jedna? Pa opet sljedeći put kad on teb dođu, ti iznosi, spremaj. Utrošak me bacaj. Ja stala gledam, Boga mi je čovjek pravu, ja sam glupa.